Saya selaku mantan GAM yang turun gunung pasca MoU Helsinki, mendukung, sangat mendukung upaya penambahan batalion TNI untuk Provinsi Aceh. Jadi uroe nyoe meuteun neupeugah droen mantan GAM. Neupeugah ju babeh dari wilayah nyoe, dari daerah nyoe, dari sagoe nyoe, supaya gob jiceureuna. Lôn teuingat that ureueng chik lôn peugah bak saboh saat, geutanyoe lawan nyoe akan jeuet keu rakan. Rakan akan jeuet keu lawan. Nyoe meuteun lagèe nyoe neupeugah droen na dukung batalion. Kon hana muphom meukeureucih pih. Misi tan sapeue tan ata dikonsep nyan. Ata dikonsep tinggai neubaca. Budum nan ka harga geutanyoe. Nyan harga diri beunteupeu droeneuh. Bah ipeugah lé gob idukung batalion. Semi rawan. Nyan beuneupatéh lôn. Dan idroeneuh meunyoe na neukonsep yue baca-baca nyan, bèk neubaca lé kaseb nyan. Beuneupatéh lôn. Nyan menghancurkan privat droeneuh. Rakan lôn. Ilôn hana meunyoe kuteutik pih video, hana kuak kheun keu droen barangkapeue. Tapi, lôn yakin droeneuh ureueng dipola. Sengaja digunakan untuk menghadu pemandangan nyoe. Tapi lôn han kupeusalah droen. Kupeusalah ureueng peugöt konsep nyan dan ureueng yue. Tapi hana teusoe. Meunyoe kuteusoe ureueng yue nyan, nyan kuviral, kuteunak ma geubeugluk-gluk. Tapi nyan droen hana salah. Nan keumampuan hana pat tapeugah. Tapi meunyoe yue lom bèk neutem lé, meunan rakan meutuah. Hana berguna bagi droen, hanya menghancurkan privat droen. Seolah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn PI Makan, semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Pada kesempatan ini, kita lihat seorang mantan kombatan GAM bernama Mahyu Batèe Kureueng. Dia mengatakan bahwa dia turun gunung karena adanya perjanjian damai antara pemerintah Republik Indonesia dengan GAM, yaitu MoU Helsinki. Tetapi rupanya, Mahyu, eks kombatan ini tidak mengetahui tentang butir-butir MoU Helsinki yang di dalamnya juga membatasi jumlah prajurit TNI. Mahyu Batèe Kureueng ini mendukung pendirian empat batalion TNI baru di Aceh. Terkait dengan hal ini, dan Raider dan juga warga Aceh, dia menyayangkan sekali sikap Mahyu dan juga menasihati Mahyu yang katanya disentil ataupun diset oleh pihak-pihak tertentu. Kita lihat video daripada Mahyu dulunya, kemudian kita lanjut dengan video daripada Dan Raider. Inilah videonya. Saya selaku mantan GAM yang turun gunung pasca MoU Helsinki, mendukung, sangat mendukung upaya penambahan batalion TNI untuk Provinsi Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam mulia di lôn Dan Raider, keu mandum ureueng Aceh nyang na mantong nanggroe. Tanyoe meurumpok lagi dalam edisi nyang baru. Nyoe tabahas penyambung lidah bacut daripada video nyoe. Jadi uroe nyoe meuteun neupeugah droen mantan GAM. Neupeugah ju babeh dari wilayah nyoe, dari daerah nyoe, dari sagoe nyoe, supaya gob jiceureuna. Lôn teuingat that ureueng chik lôn peugah bak saboh saat, geutanyoe lawan nyoe akan jeuet keu rakan. Rakan akan jeuet keu lawan. Nyoe meuteun lagèe nyoe neupeugah droen na dukung batalion. Kon hana muphom meukeureucih pih. Misi tan sapeue tan ata dikonsep nyan. Ata dikonsep tinggai neubaca. Budum nan ka harga geutanyoe. Nyan harga diri beunteupeu droeneuh. Bah ipeugah lé gob idukung batalion. Batalion nyan seucara analisa lôn, hana patéh cit analisa beutôi-beutôi. Cit ureueng Aceh nyang lakèe. Karena kondisi geukalon ka urgen, geulakèe. Ka seumaken danger, ka seumaken bahaya geukira. Bohong. Eunteuk na nyang lakèe, deh na nyang pura-pura lawan. Nyang ka lheueh na konsep mandum. Neukalon mantong meunyoe apabila hana dilawan lé peuwakilan ureueng nyang dikirém keudéh u Senayan, mangat that tanda. Meuseu peuwakilan nyang ikirém keudéh u Senayan waki-waki ureueng droeneuh hana geuteuntang idéh, nyan berarti ureueng Aceh nyang lakèe. Seuleusai. Peue tapike panyang-panyang. Di tanyoe dah tapeugah haba beureumacam-macam pih, Peureuseh ureuëng toh geuntot bak punggong leumo. Peureuseh asèe seumeudroh watèe ipo kapai. Peureulèe tanyoe nan tujan. Watèe peumilihan sagai, laén rakyat hana peudeh sapeue pih. Geutanyoe udép peureuseh bak pisang. Awaknyan watèe peureulèe rakét barô mita bak pisang untuk jimeurang lam kuala. Óh troh u panté seulamat jalan tinggai bak pisang lam raya. Adak ipeuduek batalion pih, nyoe tanyoe tak-tam, tanyoe tak demo, meunyoe hana keuputusan peumeurintah nyang absolut, teutap teujadi. Hana pat peugah haba, teutap dilakukan. Karena dianggap nyoe ka seumi rawan. Nyan beuneupatéh lôn. Dan droeneuh meunyoe na konsep yue baca-baca nyan, bèk neubaca lé kaseb nyan. Beuneupatéh lôn. Nyan menghancurkan privat droeneuh. Rakan lôn. Ilôn hana meunyoe kuteutik pih video, hana kuat kheun keu droeneuh barangkapeue. Tapi lôn yakin droeneuh ureuëng dipola sengaja digunakan untuk menghadu pemandangan nyoe. Tapi lôn han kupeusalah droeneuh. Kupeusalah ureuëng peugöt konsep nyan dan ureuëng yue. Tapi hana teusoe. Meunyoe kuteusoe ureuëng yue nyan, nyan kuviral, kuteunak ma geubeumeugluk-gluk. Tapi nyan droeneuh hana salah. Ét nan keumampuan hana pat tapeugah. Tapi meunyoe yue lom bèk neutem lé, meunan rakan meutuwah. Hana beuguna bagi droeneuh, hanya menghancurkan privat droeneuh. Seolah-olah watèe dikalon lé ureuëng Aceh pat-pat laén nyang na di luwa daerah Aceh, hana si nyang luwa nanggroe, nyang na di luwa daerah Aceh. Oh, didukung lé mantan-mantan kombatan. Meunyoe idukung lé mantan kombatan seuluruh batalion nyan, lôn kon kombatan. Lôn hanya penganalisa. Meunyoe idukung seluruh daerah, seluruh wilayah berbicara. Mandum wilayah berbicara ateueh dukungan batalion nyan. Nyoe privat sidroe droeneuh personal. Nyan ban. Nyan beuteupatéh lôn. Itulah Dan Raider, seorang warga Aceh yang menyayangkan sikap daripada seorang kombatan yang mendukung pendirian empat batalion TNI. Karena pembatasan TNI, jumlah prajurit TNI sudah disepakati dalam MoU Helsinki, menandakan Mahyu Batèe Kureueng ini adalah orang yang riset dan juga tidak tahu butir-butir MoU Helsinki, walaupun dia mengakui bahwa dia turun gunung karena adanya MoU Helsinki, perjanjian damai antara pemerintah Republik Indonesia dan Gerakan Aceh Merdeka. Itulah Mahyu Batèe Kureueng yang dinasihati oleh Dan Raider selaku warga Aceh yang menyayangkan terhadap sikap-sikapnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.